Вӑл хулари хӑтлӑ пурнӑҫа ялпа улӑштарнӑ. Григорий Атласкин Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Шӑхран ялӗнче ӗнесем, лашасем, сыснасем ӗрчетме пуҫланӑ. Ҫакӑн пек утӑм тунӑшӑн пӗртте ӳкӗнмест. Халӗ чунтан кӑмӑлланнӑ ӗҫпе аппаланма пултарать. Каҫал тӑрӑхӗ паян республикӑри ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан районсенчен пӗри шутланать. Ҫирӗп хуҫалӑх йӗркеленӗ ертӳҫӗсем хӑйсен кӑтартӑвӗсене ҫулсерен ӳстерсе пыраҫҫӗ. Производствӑна аталантарма ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ майсем шыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шӑхран ялӗнчи фермӑна Григорий Атласкин чи ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса тунӑ. Пысӑк проекта пурнӑҫа кӗртме ӑна патшалӑх пулӑшнӑ. Ятарлӑ программӑна хутшӑнса 9 миллиона яхӑн грант ҫӗнсе илме пултарнӑ вӑл. Эпир хозяйствӑна пуҫларӑмӑр кӑна йӗркелесе ятӑм 2003 ҫулта, тӑваттӑмӗш ҫулта зарегистрировӑмӑр та ӗҫле пуҫларӑмӑр. Малтан ку пулнӑ Комсомольский совхоз отделени пулнӑ. Кунта этот, ӳстернӗ сыснасем. Этот, где-то я виҫ-тӑват ҫул ӗҫлерӗм те, ун хыҫҫӑн майпен кӑна куҫса карӑм. Паянхи куҫса мӑн 250 пуҫ. Пуҫ, да. Вӗсенче сӑваканни 73, нетелсем, телкӑсем. Фермӑра сӗт сивӗтмелли вырӑн специалистсен пӳлӗмӗсем, сӑвӑм вырӑнӗ душ пур. Витесем таса та ҫутӑ. Кунта ӗҫлеме питех те кӑмӑллӑ теҫҫӗ ял ҫыннисем. Пахалӑхлӑ апат ҫителӗклӗ хатӗрлесе хунӑ. Хӗл каҫма сенаж, утӑ янтӑланӑ, тыр-пул хатӗрленӗ. Ун показателӗсем пӗтӗмпе ҫӳлелле кӑна хӑпарса пыраҫҫӗ. Вӑл производствӑна та ӳстерсе пырать, унӑн ферми те сарӑлсах пырать. Вот ку ытти хуҫалӑхсемшӗн, хуҫалӑхсемшӗн чи лайӑх пример тесе калас шутламалла. И сӑвӑмӗ те ун ҫулран ҫул пысӑклансах пысӑклансах пырать. И калас килет, ҫак ҫӗнӗ фермӑпа ун малашлӑхӗ тата пысӑкланать, тата анлӑланать. И вӑл ӗне шутне кӑна мар ӳстерме пултарать, кашни эрен социаллассине те. Григорий Васильевич яла куҫса киличчен Ҫӗпӗр тӑрӑхӗнче шахтерта тӑрӑшнӑ. Тӑван ялне килсен ҫӗр илнӗ, тыр-пул ӳстерме тытӑннӑ. Хальлӗхе Григорий Атласкин сакӑр ҫынна ӗҫе илнӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи 13 пин тенкӗпе танлашать. Ҫитес вӑхӑтра ӗҫлекенсен йышне ӳстересшӗн. Григорий Васильевич, паянхи куна патшалӑх енчен пулӑшу илни анчах мар, хӑйӗн ӗҫне алӑ ӗҫпе ӗҫлемелли ӗҫсене механизацилесе урӑхла ял хуҫалӑх культури производствине анлатса пыни питӗ лайӑх пулӑм. Ҫавӑнпа та эпӗ тавтапуҫ каласшӑн сире, ытти хуҫалӑх ертӳҫине те. Чӑнахах та пирӗн хушма хуҫалӑхсем, фермер хуҫалӑхсем паянхи куна пӗтӗм тӗнчери технологине илсе чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӗҫе кӗртни питӗ лайӑх. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме ҫӑмӑл мар. Ҫакна Григорий Атласкин туйса илме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Апла пулин те ертӳҫӗ ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑратлӑ ӗнесем кӳрсе килме палӑртать. Михаил Игнатьев Каҫал тӑрӑхӗнчи сӗт-ҫу завочӗпе те паллашрӗ. Вӑл Ҫӗнӗ Кипеҫ ялӗнче 13 ҫул каялла Вадим Агамирян предприниматель тӑрӑшнипе йӗркеленнӗ. Кунта вунултӑ тӗрлӗ сыр тӑваҫҫӗ. Утмӑла яхӑн ҫын талӑкра 30-35 тонна продукци хатӗрлет. Ӑна Шупашкара ҫеҫ мар, Мускавпа Питӗре те ӑсатаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Евгений Анисимов.